Ba maluk rona-na'in GMN TV Rádiu Nasionál, FM 101.1 megahertz. Maluk doben sira. Na'i Maromak nia domin halibur ita. Manas Espíritu Santu nian hadomi ita, hodi halibur hamutuk, atu reflete temátika ida ne'ebé importante tebetebes ba ita-nia sosiedade timorense, ba ita-nia povu, ba igreja, no ba mundu tomak, liuliu ba família Timor-Leste nian. Família mak santuáriu moris vida nian, iha momentu ida ba momentu ida. Ida-ne'e ita haree ona ba ezemplu Sagrada Família Nazaré nian. Maria, São José no Jesus. Dehan sai dolin, sai sakráriu ba mistériu salvasaun nian ba umanidade tomak. Wainhira ita dehan katak família mak sakráriu moris umanidade nian, povu nian, nasaun nian, oan sira-nian, ida-ne'e atu hatudu katak família ne'e ida ne'ebé sakra, família ne'e mak ita dehan kooperadores, kontinuadores obra kriadora Na'i Maromak nian iha mundu ida uluk, horisehik no aban, ohin no aban ba nafatin. Wainhira ita ko'alia dehan katak família sakráriu moris vida nian, katak inan-aman mak sai hanesan ezemplu ba fiar sarani nian, hodi eduka no forma oan sira tuir lala'ok São José ho Virjen Maria, forma, akompaña Jesus, Maromak Oan. Maromak Oan ida ne'ebé ho umildade, ho domin, hakarak moris iha umanidade nia leet, atu hatudu katak poténsia domin Maromak nian la haksumik ba ema ida, revela iha fatin ida ba fatin seluk, ba ema ida ba ema seluk, ba ema hotu-hotu. Ida-ne'e mak ita naran katak moris família nian sai santuáriu moris ba umanidade, moris ba família ne'e duni, ba igreja, ba nasaun, no ba oan sira. Maluk sira, sakráriu moris família nian katak hatudu ho lala'ok moris loroloron nian. Hanesan ohin ha'u dehan, oinsá mak inan-aman atu hatudu sai sasin domin Maromak nian entre sira na'in-rua, hanesan feen ho la'en, hanesan inan-aman ba oan sira, hanesan parseiru Na'i Maromak nian ba kontinuasaun obra kriadora lulik ida-ne'e iha ita-nia rain, iha ita-nia família, no ba universu tomak. Tanba ne'e, maluk sira, sai santuáriu moris la'ós buat ne'ebé fasil, la'ós buat ne'ebé akontese nune'e de'it, maibé oinsá kooperasaun intensiva, sakrifísiu, haraik-an, ho kontinuidade ida ne'ebé loroloron atu eduka no forma oan sira, la'o ho pasu ida ne'ebé integrada iha valores, prinsípius morais no vida fiar nian, hodi hatudu katak ida-ne'e mak sai lasu amizade inan-aman nian ho oan sira, hodi dedika ho sakrifísiu, katak reker sakrifísiu, maibé inan-aman la konta, la sura ninia kolen. Ida konta sura ne'e wainhira haree imi-nia oan feto no mane moris di'ak, iha rezultadu di'ak, iha mudansa, iha fiar, iha vida sosiál nian, iha vida família nian. Ida-ne'e mak sai kontajen ida ne'ebé importante tebetebes ba família ida, ba kazál ida. I nune'e mós ita dehan katak família sai santuáriu moris ba oan sira, basá oan sira mak sai sorrizu, hamnasa midar Maromak nian, ne'ebé hodi hafutar kaibauk kazamentu nian iha família, inan-aman sira-nia fuan hodi hamnasa nafatin. La konta imi-nia susar, la konta imi-nia terus, la konta imi-nia kolen. Maibé imi hamnasa nafatin, wainhira imi haree ba imi-nia oan ne'e hamnasa. Oan to'o 10 ka, to'o hanesan ohin loron, ida de'it mós halerik tiha ona, apá amá halerik tiha ona. Entaun sai santuáriu moris, se labarik ida de'it, imi halerik tiha ona. Ne'e mak korajen inan-aman sira. Labele oan ida de'it, na'in lima de'it. Se bele kala liután. Grasa Maromak nian, Maromak tau ema iha bersu moris, iha família nia leet, nia sei la husik leet de'it. Maromak nia grasa ne'e naksulik hanesan oe-matan maklirin ne'ebé naktalik hosi lalehan tutun to'o rai iha família ida-idak atu aproveita hodi forma no eduka oan sira. Ida-ne'e santuáriu moris la halerik, santuáriu moris la sura imi-nia kolen, imi-nia susar, imi-nia terus. Wainhira iha imi-nia oan sira-nia oin, imi presiza manifesta imi-nia domin. Kuandu domin ne'e la iha, mak nia bá buka fali família ida ne'ebé, santuáriu ida ne'ebé moris liu, nia bá hela tiha ne'ebá, hafoin nia la fila. Foin inan-aman la buka tan, ida-ne'e katak nia metin iha ne'ebá. Tanba ne'e, maluk doben sira, inan-aman iha responsabilidade, inan-aman iha kapasidade ida ne'ebé reker sakrifísiu. La konta imi-nia susar, imi-nia terus. La konta imi-nia kosar-been ne'ebé imi husik. Imi-nia kosar-been imi la husik leet de'it. Basá Maromak konfia iha imi. Tanba ne'e mak família, feen ho la'en sai kooperadores iha obra kriadora Na'i Maromak nian. Tanba nia la husik imi mesak. Nia la tau labarik sira iha imi-nia liman leet de'it, maibé projetu ida ba imi hala'o ba futuru ida, hodi hatutan nafatin kontinuidade mistériu salvasaun ba mundu, ba ema hotu-hotu, iha ne'ebé de'it, bainhira de'it, no oinsá de'it. Tanba ne'e, maluk doben sira, inan-aman nia knaar mak imi hatudu imi sasin hanesan ema domin-na'in, ema harohan-na'in, ema ne'ebé hatene fó perdua kontinuamente. Wainhira oan sira sala, ita dehan labarik edukasaun la iha. Ne'e, dehan wainhira labarik edukasaun la iha, ita rasik husu fali ita-nia an. Que tipo de edukasaun mak ha'u fó, ha'u forma no eduka ha'u-nia oan sira? Entaun, iha ne'e, bolu atensaun ba inan-aman sira. Eduka la'ós transmite, la'ós hanorin, maibé forma no eduka labarik nia fuan. Forma labarik atu identidade ida hanesan ema fiar-na'in. Forma no eduka labarik ne'e atu komprende valores e prinsípius hanesan integridade ida ne'ebé hodi konkretiza iha nia moris, i nia sai ida ne'ebé katak hada'et-na'in, continuadores destes princípios e valores morais, culturais, religiosas ba futuru ida aban. Tanba ne'e mak inan-aman sira, katak imi-nia moris hanesan inan-aman la'ós ida ne'ebé halerik de'it. Entaun ita dehan kuandu ita halerik de'it, ita halo de'it Salmu, Lamentações loroloron iha ita-nia moris, ita-nia susar uitoan. Tanba ne'e dala barak ita hasoru labarik sira ne'ebé oin ne'e nakraik hela de'it, labarik ne'e hirus-teen, ne'e tanba saida? Ne'e influxu ida ne'ebé nia aprende, nia hetan hosi família, hosi viziñu sira, i hosi eskola. Tanba ne'e mak inan-aman, ho sosiedade, ho viziñu sira, ho profesores sira, presiza servisu hamutuk atu forma no eduka ita-nia oan sira ho integridade, responsabilidade, domin, dehan amor i ke reker sakrifísiu. Ida-ne'e mak importante. Se ita hakarak ohin hamnasa kedas, tan aban ne'e tanis hela de'it. Ita-nia futuru ne'e tanis hela de'it. Ita labele hakarak hamnasa ohin. Ita-nia hamnasa ne'e aban. Kuandu ita fó didi'ak, ita eduka no forma ita-nia oan sira, kapasita ita-nia oan sira, eduka sira sai ema loloos, sidadaun loloos, sarani loloos, povu ida ba aban-bainrua ne'e depende ba kualidade, sakrifísiu de edukasaun, formasaun ne'ebé ohin loron ita fó. Wainhira falta ida-ne'e, ita bele dehan katak ohin ha'u hamnasa, mais aban ne'e ha'u tanis hela de'it. Tanba ne'e mak ita haree katak wainhira aprezentasaun Menino Jesus iha templu, ita haree katak foufoun Maria haksolok. Na'i Maromak nia grasa horik ho ó. Maibé kuandu halo aprezentasaun iha templu, Simeão, profeta Simeão dehan: Surik ida sei sona borus ó-nia fuan. Ne'e katak loroloron ita-nia formasaun, ita-nia dedikasaun, ita-nia servisu, kualidade de edukasaun, formasaun ne'ebé ita fó ba oan sira, rekere sakrifísiu, kontinuidade husi inan-aman sira. Labele dehan horisehik ha'u hanorin tiha ó, seidauk hatene de'it ka? Ne'e la iha. Katak loroloron, oinsá mak eduka no forma oan sira. Oinsá mak sai bersu ida katak santuáriu moris iha mundu ohin loron nian, iha era globalizasaun. Oinsá mak inan-aman atu sai mediadores, hodi uza didi'ak buat hirak-ne'e, fasilita ita-nia komunikasaun, maibé labele sai fali intruzaun ba intimidade moris família nian, kontaktus umanus iha uma laran nian. Ne'e duni maluk sira, ha'u husu ba inan-aman sira atu fó atensaun ba edukasaun, formasaun oan sira nian, eduka sira no forma sira tuir fiar sarani nian, tuir espíritu hanorin Santa Kreda nian, tuir Evanjellu Kristu nian, atu labarik sira hetan integridade ba futuru ida ne'ebé aban, iha forma ida, identidade ida, iha personalidade ida. Ba maluk sira-nia atensaun, hato'o obrigada wa'in, Na'i Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu. Sagrada Família Nazaré, abençoe a nossa família.